bwskango bwrwi rokno 25,000, 25,000 khe rang bannai. 25,000, 25,000 khe rang bannai. Bebsa khainani bagwi Tribal Welfare Department ni hoite chikon baniya khainani bagwi bebsa khainani bagwi rang nanai de. Sabo ni borok rokni bagwi naharwi chini bwrwi rokno, chini rignai risano mwthangna riknani bagwi kwmai thangjak manwi, jara kwrwi borok rignai mane khwtwng paimaya, bwtwi hai borokno chwng tini ekjon borokno 1.5 kg khai khwtwng bakjaknai. Aboni bagwino Modi ji no hambai tei rajyoni jonopriyo mukhyamantri no hambai, chwng motwi khai tini bagwi tongmani bagwi. Sudu khwtwng bakma simiya. Chwng moni swkang tei koyekdin ni swkang Mukhyamantri Jonojati Bikas Yojana ni bisingtwi khaiwi jotono jara 25,000 khaiwi mobo barjak kha Mukhyamantri Jonojati Bikas Yojana ni bisingtwi khaiwi. Tei moni bisingtwi chini bororokni bagwi chwng jokhon sorkaro phaimani pore chini cherairokni bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi hostel khulokjagwi tongo. Norokni o Bidhan Sabha o chini sir ni netritwo o norok o jaga kaham kaham school mankha. Navodaya school khulok rijak kha, tei Eklavya school khulok rijak kha. Agi imango phano uansugwi maya. Tini o sir ni netritwo o Mohanpur agi college kwrwi, college khulok rijak kha. Sabo porinai, nini bwsa, ani bwsa, jotoni bwsa porinai. Agartala thangwi pori maya, Nokhla college khulogwi rikha. Nokhla SDM office khulogwi rikha. Nokhla joto office, adalot, court, jotono khulogwi rikha chini sir. Aboni bagwi sir no belai belai hambai. Chini bororokni bagwi samung tang tongo. Chini bororokni bagwi samung tang tongo bo. Masaya, manaya, nok kwrwi, huk kwrwi rokni bagwi samung tang tongo uroni MLA chini sir. Aboni bwskango bini yakno kwrak ma khainai, bini logi ma tongnai, bini yakno kwrak ma khainai chwng. Chwng kok bai simi saya, samung bai khai phunukgo. Norok nukhung rokni proman je school, college, Navodaya school, court, joto tini o jaga tubui ri phaikha. Tei koyek din ni bisingo chwng Eklavya school bo khuluk rijaknai, nini bwsani bwsa porinani jaga. Tamoni naharmung chini borokni bagwi chwng sudu kok saya. Dirgho 35 ta bosor CPM rok sudu vote ni rajniti khailai Manik Sarkar song, Radhacharan Babu song. Kintu chini sorkar phaimani pore chwng kok bai ya, kam bai se proman. Moni proman no tini oro SDM office, college, hostel, Navodaya, Eklavya, joto nokni nok gana o. Mono hwno chwng jotoni sai ontotoni sorkar, jotoni ukologni sorkar, khajani tabuk tei bukhuk tong. Chwng ma bujinai. Saboni logi tongna nangnai chwng ma bujinai. Saboni logi tongkhai chini bwsa bwtwi chakri mannai, chini bobisot wngnai chwng ma bujinai. Bujiwi chwng yapri ma baroknai. Chwng chini uroni jonopriyo bidayok, chini sir-ni logi ma tongnai, bini yakno kwrak ma khainai. Kwrak khainai norok? Sir-ni yakno kwrak khainai de. Kwrak khainai de. Kwrak khainai de, joto bachabai de. Jotono bachabai de, pal khaiwi. Pal khaiwi. Bacha de jotono. Pal khaiwi bacha de. Chini sir-no, chini sir-ni logi tongnai de. Chini sir-ni logi tongnai de. Tongnai de, tongnai de, buja buja de. Yapha khorok buja de, phan phan de. Joto yapha khorok de, sir-ni bagwi. Belai belai hambai aswk di. Sir-ni logi ma tongnai phiya norok jotono. Yapha khorok bai tei ma bacha kha norok. Sir-ni logi ma tongnai. Sir-ni yakno kwrak ma khainai. Bwskango sir-ni logi tongwi Tei bo chini bagwi, chini bobisot, nini bwsa, ani bwsa, chini jatini jotoni bagwi samung tang tongo, chwng bini logi tongnai. Bwskango koyek din ni bisingo oroni Eklavya school khulokjaknai, Nuton Bazaro. Saidaman doro Eklavya school tang tongmani. Saidaman Eklavya school tangwi tongo. O Nuton Bazaro pai tongkha, paikha. Koyek din bising khulokjaknai, sar bo thanai. Oro nini bwsa, ni bwsa, nini busuk rok se porinai. Navodaya to bhorti khaijaknai, Navodaya. Bwswk kaham school, Navodaya school. Chini sorkar, chwng chini borokni bagwi samung tang tongo. Agini sorkar chini borokno samung tangya. 35 bosor jodi no mwtwi hai khe samung tang khakai, chini borokni bagwi uansuk khakai, chini borok tini onek kuchuk wngkha, doctor, engineer, IAS, IPS, TCS kuplung wngkha. Chwng khai sikkani upore jurio. Chini borokno ni bagwi jurio. Aboni bagwi no bwskango chwng chini bagwi je samung tangnai borok bai chwng tongnai. Tei bisi kok saliya, bwskango bwrwi rokno 25,000, 25,000 khe rang bannai. 25,000, 25,000 khe rang bannai. Bebsa khainani bagwi Tribal Welfare Department ni hoite chikon baniya khainani bagwi bebsa khainani bagwi rang nanai de. Sabo sabo rang nanai 25,000 yak tisala. Oya nai ole yak tisaya nai aboro. Nai aboro. Ha? 25,000 khe rang nanai aboro. Belai hambai mannai mo 25,000 khe dinai. Sodo chini logi tongde, sani yano kwrak khaide. Sani yano kwrak khaide, jotono, tei phan khe yano khulumde. Belai hambai, chwng, oro chwng tini mwtwi khwtwng bangmani panda khaijak, bwskango teibo panda kotor khainai, tei bisi kok saliya, sar teibo kaham kaham kok sai khwnanai, belai belai hambai, jotono khulumbaikha.